Mimi sitaki kuitwa sponsor bana, mimi sitaki mambo mingi. Na hakuna haja ya kulazimisha Mkenya yeyote kwenda upande huu au upande huu. Wakenya watajichagulia wenyewe. Itho ya maũvoo. Wakisema wanataka Kalonzo, ni Kalonzo. Wakisema wanataka Matiang'i, ni Matiang'i. Wakisema wanataka Sifuna, Sifuna. Itho ya maũvoo. Huyo tunamfanya one term. Wangapi wanasema ni one term? Mko tayari? Kwa sababu Uhuru ako na haki ya kuongea vile ameongea hapa. Itho ya maũvoo. Thooie nĩwookie kwakwa, angwanĩsya kĩlo 2, nĩanenge mbemba nake ota mwee. Ĩndĩ otendee yu mũtũi wakwa, syana syake nĩsyalikile kwĩw'a mathĩna. Ũkyũkũka kwakwa kyũmbe akwa ndĩw'a mwĩĩ ũte na vinya. Nĩngũmakũlya nũndũ wa nyũngwa na me aleelu. Atwaa mũtomo nĩmakomie na maendeea na witi, ĩndĩ ti witi mũseo. Ai, nĩw'o tũnookie, kana kamwe nĩkavikĩtw'e, nĩkanavikĩtw'e kelĩtu ka grade 10, na kavikie ũnĩ ũngĩ ketĩtwe. Tũngĩ nĩtwalivaiwe twoka vaa Kĩtui. Mendee na witi, kakavĩte nako nĩkatũtw'a. Itho ya maũvoo. Yu tũivithũkĩiwe kũyũkokya nĩ mbiti, na syatũna hasara nene. Yũaie mbũi mũonza na malũnga atatũ, na syĩ mbingĩ ndĩ ĩmwe. Nĩ saa 10 sya ĩa mawĩoo, saa sya ũkwata itho ya maũvoo kwa nzĩa ya ũliku kwĩsĩla vaa mĩtambonĩ ya Athiani FM. Nĩnĩtawa Justus Makao Kilonzo na nĩnaũthokya. Nthĩ ĩvindĩtye ki, mbaĩ yĩithianĩwa nĩ athiani mayo. Tũlile maũvoo maitũ nĩ kana mũtongoi wa kyama kya DCP, Rigathi Gachagua, weta mũandĩki mũnene mũvĩanĩ wa mũuo wa nthĩnĩ wa nthĩ ĩno ya Kenya, Raymond Omolo, na mũnene wa mũvĩa wa ũandĩkĩthya wa andũ, Doctor Belio Kipsang, nĩmo matwaĩĩsye ĩvango ya ũng'ei wa kura kwĩsĩla wĩw'ano wa kambuni ũmwe wa Korea ya Ĩtheo, ũla waĩlĩte kũnengwa kandalasi ya kũthooa mĩtambo ya ũkũni wa kura. Mr. Chairman, with your concurrence, PS for Interior, Raymond Omolo, the PS for Immigration and Citizen Affairs, Mr. Belio Kipsang, have held meetings with Miru Systems Company Limited of South Korea. They are in the process of giving to the company access to the country's voter registration database for integration purposes. Aineena na andĩki ma maũvoo masaa mavũthũ ĩtina wa kwambĩĩsya ndambũka yake ya nthĩ ya Amerika, Gachagua nĩwaweta President Ruto nĩumĩtye mwamũlo kambuni ũsu kũnengwa mwanya wa kwosa ũtalo wa akũni ma kura kĩthitonĩ kya kũnengane ũsindi ũnyuvaninĩ mũnene ũkĩte. Under the instructions of William Ruto, Meru Technologies has been instructed to prepare a new voters register and suppress voters from the following regions perceived to be against this regime. One, Western Kenya. Two, Nyanza region, but in Kisii and Nyamira counties. Three, the Mount Kenya region. Four, Lower Eastern. Five, Nairobi. Six, Taveta and Lamu. Five, Rift Valley, Nakuru, Laikipia, Kajiado and Narok. O na ũu wĩ o vo, Gachagua nĩwaweta mwene kĩvĩla wa nzama ĩno ya ũsakũani na mĩvaka, IEBC, Erastus Ethekon, na mũnini wake Fahim Abdalla nĩmo mena kĩanda kĩnene nthĩnĩ wa ĩvango ya kũtwaĩwa kwa ũng'ei ũsu wa kura. Mr. Chairman Ethekon, it is within your knowledge and mischief that what is actually happening is a mundane public relations exercise to manage the other bidders and 55 million Kenyans. Mr. Chairman, you are aware that to facilitate this activity, IEBC commissioners fired the procurement manager in IEBC and installed a puppet to manage this tender. Mr. Chairman and your Vice Chairman, Fahima Arfat Abdallah, have been compromised as drivers of this tender process against the concurrence and wishes of the other commissioners. Mr. Chairman, this is not the first time I'm raising an alarm on your vice chairperson. You will recall that during the by-elections in Magarini last year. Athiani FM. Tũtiana na maũvoo asu nĩ kana mũnene wa maovisa ma volisi vaa Kenya, Douglas Kanja, nĩwaumya ũkany'o kwa maovisa ma volisi ala mekwĩtĩkĩla kũtũmĩwa nĩ ateti kwĩ vo kwĩkony'a na maũndũ ma kĩsiasa, aiweta ala meũkwatĩkana nĩmekwoswa matambya ala maĩlĩte ma kĩmĩao nĩ silikalĩ. Priority must never rest with individuals, political parties, ethnic groups, or personal interests. Your allegiance is to the Constitution of Kenya and the law. The highly sought job opportunity is now in your hands. You must not use it through indiscipline, peer pressure, drug abuse, engagement in crime, or any other misconduct. As a service, we shall never condone indiscipline. Athiani FM. Ene nthĩ kĩsionĩ kya Gateke ũkambanĩ wa Mwea mbere ya ĩtheo kaũndĩnĩ ya Embu nĩmamĩkaĩla silikalĩ kĩsionĩ kĩu ĩsimane na nzangili ila syĩthĩĩtwe iitwaĩsya ũng'ei wa indo, vala maweta kana matukũnĩ ma mĩtũkĩ ũng'ei ũsu nĩwĩkathĩĩie mũno isionĩ isu. Felix Ndambuki wa Mwea ena livoti ĩsu. Ene nthĩ kĩsionĩ kya Gateke ũkambanĩ wa Mwea ala meũteta nĩ kĩla meũweta nĩ wongeleku mũnene wa ũng'ei wa indo ũla wĩthĩĩtwe ũtwaĩĩw'e kĩsionĩ kĩkĩ matukũnĩ ma mĩtũkĩ. Kwa masyĩtwa makwa nĩtawa Lydia wa Mũtũa, kuma ĩtũanĩ ya Kateki. Nĩ mũĩthi wa ng'ombe na nĩ mũĩmi. Nĩnooyĩiwe ng'ombe itatũ. Nĩnĩnookie ĩnooyĩwa ng'ombe ĩngĩ. Na yooyĩwa ĩnathĩnzĩwa vandũ kĩtĩnĩ vaa ĩtheo na ng'ombe yaa. Kyumwa kĩĩ kĩnathelile nĩnĩnooyĩiwe ĩlũnga ndũũme yaĩ nene, yooywa mũthenya wa kana. Na yathĩnzĩwa o vu noovete nthakame yatiwa na ĩkanda. Mekala mũthenya wa katano, mũthenya wa thanthatũ, manooka mananguĩa mbũi na ĩlũnga yĩngĩ, na inaĩma vu, na inathĩnzĩwa o vu nĩnoovete na. Nũyĩtwe ng'ombe thanthatũ, ngasyoka yu mũthenya wa kana, nĩnooka nĩnaosewa ĩlũnga, mathĩnzĩa vaya, masyoka mũthenya wa katano, mooka moosa ila manatialĩtye, nasyo manooka manathĩnzĩa o vau. Nĩtũvikie mwĩso ithyĩ, vai ũndũ ũngĩ, tũi na ũtethyo ũngĩ, no tũĩyĩie silikalĩ no yetonya. Ekali aa meweta nzangili ila syĩthĩĩtwe iitwaĩĩsya syĩko ithi syĩthĩĩtwe iitũmĩa mota nzaũ ila inookie, ila itethĩawa na kĩuumo, makatilangĩla mbũi makunianĩ na maikua, o ũndũ ũmwe na ng'ombe o nasyo kwĩtha mũisyonĩ mũnene. Syũka na kivikivi inaumie oyu mĩtũkĩ iite na mũumo, makoka makatia vandũ lelũnĩ, mataima kũi mũndũ, makoka makatema mbũi mũtwe, na mailikya ĩkunianĩ na maikua. Kĩla tũũka kwĩthĩa mũũndanĩ no ĩkanda na nthakame. Isu nĩsyo nĩsomethasya, na yu nĩthelile, nĩmaminie vyũ, kĩtũ nĩmbingie vyũ, ndi na kĩndũ, yu nyeo nĩilyĩ ũu, neteele Mungu akĩte ũmbĩsĩa. Nĩ kumana na kĩu vala yu ekali aa maweta methĩĩtwe mailasimĩka kũkoma na indo syoo nyũmba, vala yu meenda silikalĩ kĩsionĩ kĩĩ kya Mwea ĩtwaĩĩsye mũsako na kũmosea matambya mavyũ andũ ala methĩĩtwe maitwaĩĩsya ũng'ei ũyũ. Vai ũndũ ũngĩ twĩkoma nasyo nyũmba, no yĩthĩe o na tũyĩũkoma twĩkoma tũyumaala nza, nũndũ woona mayosa mũthenya, o na wĩoo nĩmeũka ũtũvingũĩsya, makuei ng'ombe kana matwĩke naĩ. Ndisalukĩlya itho ya Athiani 99.5 kuma Gategi, ũkambanĩ wa Mwea mbee ya ĩtheo, kaũndĩnĩ ya Embu, ĩsyĩtwa yakwa nĩ Felix Ndambuki wa Mwea. Athiani FM. Amemba ma mbunge ya kaũndĩ ya Embu kuma ngalĩkonĩ ya ala anini nĩmaumĩla nza wa syĩkalo sya mbunge ĩsu manyungunyĩsya ĩũlũ wa kwalanw'a kwa livoti ya kwĩka moalyũku nzamanĩ ĩsu ya mbunge. Amemba asu meweta ngalĩko ya ala anini ndĩnekũnwa kavindanĩ ka kwĩka moalyũku asu, o tondũ mĩao yendekethetye, maiweta ngalĩko ya silikalĩ nĩkũlikĩlĩla ũthũkũmi wa mbunge ĩsu. We were never consulted about the reconstitution of the committees. And that is why leo tumeprotest sana hapo ndani, na tukasema hatuwezi kuwa part of whatever is happening. I know and I understand that there are serious instructions that are coming from outside the assembly. Na tunataka kusema ya kwamba hii bunge, bunge yoyote katika hii country ya Kenya, we are very independent. We don't work through orders from any other quarter. Na nataka kusema ya kwamba kama kuna kitu inaendelea hapa kwa bunge, inafaa iwe through consultation na consensus through the county assembly membership and also the county assembly parties. Na nataka kusema, nataka kusoma standing order paper yenye imetengenezwa na hii bunge. Ukisoma standing order paper, order number 1. Athiani FM. Tena na maũvoo asu nĩ kana amwe ma ene nthĩ kũya kaũndĩnĩ ya Makueni nĩmaumya wĩtano kwĩ silikalĩ ya kaũndĩ ĩsu kwĩsĩla kwĩ Ngavana Mutula Kilonzo Junior kũmavuta wĩanĩ amwe ma atetheesya ma matakĩtalĩ mevo maovisa ma kĩliniki ala methĩĩtwe mũkomonĩ kwa ĩvinda yu, ũndũ ũla ũendee na kũtambaĩkya maũndũ ma ũiiti masivitalĩnĩ ma silikalĩ nthĩnĩ wa kaũndĩ ĩsu. Maineena na andĩki ma maũvoo isionĩ sya Makĩndũ na Kibwezi, ene nthĩ asu meweta ũtalo mũvũthũ wa atetheesya asu ma matakĩtalĩ vamwe na maovisa asu ma kĩliniki kwa yu nĩmaminĩte kũlea vyũ kũsyokethya wĩanĩ. O na ĩtina wa silikalĩ ya kaũndĩ ĩsu ya Makueni kwĩthĩwa ĩminĩte kwĩka kyonthe kĩla kyendekaa na kũmenda wĩanĩ maovisa asu, vala ene nthĩ asu meweta maovisa asu avũthũ ala matasyokethetye maleete kũsyokethya wĩanĩ kumana namo kwĩthĩwa maminĩte ũkwata mawĩa nthĩnĩ wa masivitalĩ ma kĩmbene. Wona ve mũndũ ĩvaya ũte kũsukuma kĩndũ kĩĩ kya ndakĩtalĩ kĩendee na ũngoma, na nĩtũmwĩsĩ, na nĩtũmwĩsĩ, na nĩtũendee na ũmwosea na atũa. Ũũ ĩvike vandũ wĩthĩe ithyĩ tũineena ta ene nthĩ, vai mũndũ ũtũsiĩĩa. Na nĩtũkwenda tũmanye gavana. Kethĩa andũ aa maisyoka wĩanĩ, gavana nĩwaĩle ũngamana na andũ aa, ũkamumya wĩanĩ, ũkaandĩka andũ angĩ. Kana inyuĩ mwona ata? Kana sisitemu, kana sisitemu ũkosoma wĩa. Na ũmũnthĩ nĩmũtũkwĩtĩkĩla ithyĩ tũkomĩa, tũkaenda sivitalĩ, tũkovakya laini, tũkakosa witi. Aka mũndũ e mũito, nũvikie stage ya kũsyaa, aisyaa kĩtinĩ. Kana kayosawa kũu valavalanĩ andũ mavĩtĩte. Kĩndũ kyu nĩ kĩseo. Nĩmũtũkwĩtĩkĩla nakyo. Na mwenda gavana ekata. Gavana ndũtwete ndakĩtalĩ ĩngĩ na ala me vu wĩanĩ. Ala matekwenda wĩa. Ala matekwenda wĩa menũke. Nũndũ ithyĩ vaingwa ũndũ ũngĩtonya kwĩka. Ĩĩ. Nĩmaanisye mbesa. Wona mũndũ aigoma andũ kuhusu sivitalĩ na nĩwĩsĩ nĩyo kĩndũ kĩla kĩnene katĩ wa Makueni County. Mũndũ ũsu nde na haja na mwene nthĩ. Na kethĩa ena haja na mwene nthĩ, ndeka kĩĩ ũkwĩka. Kwoou gavana, kũvoya kwa ndaĩa, gavana, syana syĩ kũu isomo. Sikwenda mawĩa. Na mbesa isu no, kwĩna maũndũ maingĩ ma kwĩka gavana. Mbesa isu no thũkũma kwa kaunti ya Makueni. Sikaka sukulu, sikatema malelũ, sikaka mabriji. Maũndũ maingĩ mũno ma kwĩka. Kũketa andũ aa nĩmaanisye wĩa. Andũ aa matha andũ angĩ wandĩke. Maendee na kũthimia andũ manoie nĩ wĩa. O na wĩ vo ene nthĩ ametũla mũtĩ amwe ma atetheesya asu ma matakĩtalĩ vamwe na amwe ma maovisa asu ma kĩliniki ala me mũkomonĩ maiweta mũkomo ũsu ta ũtwaiwe mĩsinginĩ ya kĩsiasa, vala ve na nzeke sya kana ũmwe wa ateti ala meũkitĩa kĩvĩla kya ũngavana nthĩnĩ wa kaũndĩ ĩsu ya Makueni ũnyuvaninĩ mũnene ũkĩte, na ũnametĩte na kũmenda maendee na kũtwaĩĩsya mũkomo ũsu nĩ kana kũtambaĩkya maũndũ ma ũiiti nthĩnĩ wa kaũndĩ ĩsu ya Makueni. Tũkwendeka nĩ mĩkomo ĩsu nũndũ wa kwĩthĩa silikalĩ nĩtatĩte kũnenge health workers mĩsaala na promotion o ũndũ vaĩlĩte. Kwoou twona kana nthĩnĩ wa mũindo wa kĩndũ kĩĩ kĩendee, no andũ mekwenda kũkĩlya mavu moo. Na silikalĩ nĩtatĩte, kwanza silikalĩ ya county nĩtatĩte vyũ kũpromote athũkũmi ma mindo ma county. Na yu ethĩwa promotion isu mayũsyenda, nĩtũ make sure kana nũndũ nĩthiĩ kusema silikalĩ ũla kwasya atĩ mbesa ila syaĩlĩtwe ma promote itũngwe ikũne maũndũ angĩ ma development nthĩnĩ wa county, nĩ kana wĩsethĩa mwene nthĩ nĩwafaidi. Yu, o yu tũkwete ũthĩna, sivitalĩ syĩ mindo, kĩla kĩndũ kĩkw'o, sivitalĩ nĩ mbake nesa, mindo system syonthe sya sivitalĩ syĩ sawa, na wĩsaĩthĩa athũkũmi ala meũthũkũma vau nĩmo mekwenda kwĩka alĩ, nĩmo meũlea kũthũkũma ũndũ vaĩlĩte. Kwoou kĩndũ kyu nĩkĩtwĩw'ĩthya woo mũno ta ekali ma kaũntĩ ĩno ya Makueni. Ndiũsikitika mũno. Ĩĩ. Nũndũ nĩseng'a nĩ athũkũmi ma serikali na twathi sivitalĩ ila syĩ kũya ũtee syĩkwĩtwa sya private. Twĩseng'a novo mothi ũthũkũma. Na tũiona athũkũmi ma serikali nĩ andĩke na maita private. Ithyĩ ene nthĩ tũtonya ũtetheka ata? Atũe Mũturi kũũngamĩa andũ ana, kũvuta andũ ana, kũandĩka andũ angĩ. Ve ũndũ ũngĩ tũtonya kwĩka? Ketha twathi private, nomo tũkathi, nomo tũmethĩa kũu. Maendee na kuita andũ. Na kũũya nini, sivitalĩ ya serikali. Ĩna wĩa. Ĩna wiki. Yu ũsio nata? Ũsio nĩ gavana tũivoya kwa ndaĩa. Gavana tũivoya kwa ndaĩa. Kana sitũ nĩ nzou andũ aya makakomeiwa makometwe. Andĩkie athũkũmi angĩ maendee na kũshughulikia ene nthĩ. Ĩĩ. Nĩ na maũndũ. Athiani FM. Na ĩndĩ mwĩthukĩĩsye kĩthito kya itho ya maũvoo kya ũneenany'a na amwe ma maovisa asu avũthũ ma kĩliniki na atetheesya asu ma matakĩtalĩ kana manasi kũmanya nĩkĩ kana kũmanya ũndũ matwaĩĩsye ũthũkũmi woo kavindanĩ kaa me mũkomonĩ kĩinasya matunda. Na vala mwandĩki wa maũvoo Maurice Mongela Mativa ũtwaĩĩsye kĩthito kya kũneenany'a namo. Twamina ũkwata livoti ya maovisa asu, nĩtũũkũnengelelya vaa mĩtambonĩ ĩno ya Athiani FM nthĩnĩ wa itho ya maũvoo yĩla ĩatĩĩte. Athiani FM. Tũĩtyana na maũvoo asu. nĩ kana mũandĩki mũnene wa kyama kya kũtetea mavata ma alimũ na masukulu nthĩnĩ wa masukulu ma mũsingi kũya kaũntĩnĩ ya Meru, Canston Miungi, nĩwenda silikalĩ ĩtwaĩĩsye kana ĩkatĩĩe kũtũma ilovia sya masukulu kwĩ masukulu kavindanĩ kaa twĩ nthĩnĩ wa tamu wa katatũ, aiweta kana kũsalĩwa kwa ilovia isu nĩkũtumĩte alimũ masukulunĩ asu mayĩthĩwa na ĩvinda yũmũ ya kũtwaĩĩsya maũndũ ma kĩsomo kana kũvangĩthya maũndũ ma kĩsomo nthĩnĩ wa masukulu asu. Kavindanĩ o kau, Miungi nĩwaweta kana ilovia ila syĩthĩĩtwe iivathĩwa tamu ũyũ wa katatũ nĩ silikalĩ nĩ nini mũno, na nĩvaĩlĩte silikalĩ kwongelanga ilovia isu kwĩkĩĩthya amanyĩw'a mainanyamaa ũndũ wa kũtwaĩĩsya masomo nthĩnĩ wa tamu ũyũ wa katatũ. Stanley Mutua nĩ mwandĩki witũ. Miungi aweta kana silikalĩ nĩyaĩlĩte kwosa ĩtambya ya kũtũma ilovia sya masukulu kwĩ tene, nĩ kenda kũĩkĩĩthya alimũ anene ma masukulu nĩmethĩwa na ĩvinda ĩvũthũ ya kũtwaĩĩsya maũndũ ma masukulu, na vala ĩngĩ waweta kana ilovia ila ivathĩtwe kwĩthĩwa syĩ nini, na asyai nĩmekũlasimĩka kũlika mũvuko nĩ kenda kũũngamĩa ngalama ya kĩsomo kya syana syoo. Ngatwaĩke sukulu ĩla ĩna inya 100, nũndũ no sukulu nyingĩ syĩtĩlĩte. Batũmĩri 126 per child, ikwonekana ndĩ i 12,600. Ĩla ĩgatũmĩrĩka tamu yonthe. Inya tũkĩaragia bwega, menya wĩna nkoma kana ũkaria atĩa, ũtũmĩra mbesa iu ata kũrani sukulu. Aciari, ũciĩkeni kũrĩa marandũ yake ya ĩkĩendeka sukulu. Tamu ĩthatũ nĩ ĩna matũra maingĩ sana. Mũno mũno ya kũrivise igerio na kũthithia igerio. Nĩ kavindanĩ kau vala ĩngĩ Miungi waweta kana ateti nĩmaĩlĩte kũvetanga maũndũ ma ũteti maũndũnĩ ma kĩsomo, ayolota vanene ũkĩwa wa kũnenganwa kwa mavalũa ma alimũ kwa kĩmanyano. Nĩyatũmĩrwa 100,000 kana 200,000 ĩkerwa nĩranĩra yo tamu ĩu. Twĩthĩte kagita ka mbura, kĩoro gĩkonjwa kana gĩkoboke nontu bwa mbura gĩkathithua atĩa? So nontu bwetu bukĩtwe kwa thirikari ĩthũgari mũno na bamenye ũrĩa bagatethia masukuru jetu. Na ikĩo tugĩte atĩrĩ, barũa iu ikũnenkanwa nĩ MPs gũkũrũkĩra, ikũnenkanwa nĩ MPs ikũkũrũkĩra president. Barũa icio ndote ibwiri kũnenkanĩrwa kĩrĩ MP. Barũa ibwiri kũnenkanwa nĩ TSC, kenda TSC ĩkomba kwandĩkithia andũ, yandĩkithie kũringana na barĩa batrainire, barĩa batrainire kabere, nĩbo babwiri kwandĩkwa baĩ kabere. Ngĩsalukĩlya itho ya Athiani 97.7 kuma kaũntĩnĩ ya Meru, nĩtawa Stanley Mutua. Athiani FM. Mũthya wa itho ya maũvoo kwa nzĩa ya ũliku nĩ saa 10 sya ĩ ya mawĩoo na syatilĩka ndatĩka 17 kwĩsĩla vaa mĩtambonĩ ya Athiani FM. Nĩnĩtawa Justus Makau wa Kilonzo.